Pamiarsa, wilangan pangrauh wisatawan ka Bali nyihnayang kahanan sané becik, akéhan rauh saking wisatawan Australia. Panicapan puniki majanten mawesana ring okupansi hunian hotél ring Pulo Bali. Kantos Agustus warsa 2024, wilangan pangrauh wisatawan mancanegara ka Bali kantos langkungan 2 yutaan diri. Akéhan rauh saking wisatawan Australia kantos ayutaan diri, raris wénten India 300.000-an diri, Cina 300.000-an diri miwah Britania Raya 80.000-an diri. Negara tiosan wénten taler Korea 100.000-an diri, Amerika Serikat 100.000-an diri, Prancis 100.000-an diri, Malaysia 100.000-an diri, Singapura 100.000-an diri, miwah Jerman 100.000-an diri. Wakil Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia, PHRI Bali, I Gusti Ngurah Rai Surya Wijaya ngawedarang, wilangan pangrauh wisatawan mancanegara rauhé mangkin sampun munggah ring langkungan 3 yutaan diri. Dané mastikayang yéning Bali sida manggih 6 yuta kunjungan, utamannyané risampun wénten penerbangan langsung saking Moskow. Sané mangkin wénten 39 penerbangan langsung ka Bali sané kaaptiang sida sayan katincapang. Sadurungnyané penerbangan langsung saking Moskow kaayahin olih Aeroflot Russia Airlines. Surya Wijaya ngaptiang sayan akéh penerbangan langsung saking negara-negara Eropa tiosan ka Bali. Ngenénin indik kawéntenan tingkat hunian hotél, Surya Wijaya maosang katah wilangan okupansi 70 kantos 80%. Panincapan inucap majanten mawasana becik majeng séktor pariwisata miwah ékonomi lokal. Para angga industri ngaptiang pamréntah sida nyokong kebijakan malarapan ngwantu nincapang pangrauh wisatawan. Kawéntenan infrastruktur taler promosi sané sayan kalimbakang taler dahat mabuat antuk ngraksa daya tarik Bali majeng wisatawan internasional. Parwata Bali Post nguningayang.